Súil Eile, bunaithe ar an Gearrscéal, Blue Eyes Far Away le MacKLinlay Kantor. Ba fromíd cosanna górsanna ar a slí go teach Esther lí. Bhí droch scéala acadí agus ba lascaló é a inseacht. Bhí Esther ina sí ar bhínse ar ai an tí amach ag bun crin darí. Bhí na spéachlaí bhí cuma brúnach ar Súile. A bhean MacKLinlay ar sa duine acu, tá droch scéala agan duit. Bhí timpiste siar a bóthar agus gortaíú de chéile Seosaf. Tógadh go dtí an taspedéal é, is feardas teachlinn inis. Ní dúirt an tean bhean focail, d'éirigh sí. Hit a sparán go talú. Leor ban, anis a bhean MacKLinlay, tá sé gortaíoch go hulk, ach le cuidiú dé, marthaí sé. Tinús car a bhí am, tá an tiománaí eile gafa ag na pólíní. Bhí is ag Esther go raibh chéile mara. Curú dún organ I le an uig, agus tháinig lá na cuairte in am trá. Ní bhíodh an cas ró chasta. Ba Archie stolt an casantóir. Ba léir gur bhéh ba chúis leis an tinúisc, ach ní dó imní rómhór ar Archie. Hasnótha sé dorn airgid, ach ba cuma faoi sin, bhí Archie sever. Únair cólachta rathúil é a athair, agus ní raibh aspa airgid aige ná ag Archie. Bhí dlíodóirí agus abhcóidí den sco aige. Ní raibh finiál súil ag an láthair, agus ní bheadh trioblóid ar bé a chrathú gur talúint míábharach a bhí an. Nuair a bheith seo an chéad uair a tharla teasma mhóthar de Archie. Bhí droch liú air ó thaobh tiomáint óolta agus neamhmhara. Rinne an gearránaí iarracht ina thócáidí sin a thur I láthair na cuairte, ach níor tugadh an cead sin dó. Bhí Esther MacKLinlay an fine dearannach, agus níor thug an fine sin cúis imní duran Archie, sean bhean bheag bhídeach nach raibh cleachtaithe ar cursaí de lí. Bhí sí cinál fáteach agus nervhíseach, agus ba hasúil nar thug sí a gceart cad a bhí ar siúl. Leor abhcóide lé. I dús boire a bhean MacKLinlay. Is mílim cóhróna dhéanú leat I más de chéile. Ba fragó dé, agus is trúilinn go léir de hás. Cáil cónaíocht, ar líomhhaiteang. An rutas a bhaile ar an dara láid bheithú, thar faoi lethart rééis a cuaig. Bhí. Rinne an abhcóid casach bheag. Céanad a bhfuil tú I do tháinig an sin? Le fada an lá. Nuair a póstú Seosaf agus mé féin, bhí teach beag agan I barngat, coiseagan. Thaithin an íoscairacht leis, agus tháinig mar an a feadh blianas trocha. Dá gaol an áit seo leis ina uacht. Tá muid ar an slíomhan seo le 2 bhliain déag. An bhaca tú an timpiste ina maríú Gearrscéal, chreis sí a ceann, tháinig ar sí a gogar. Inis den cuairt cad tháinig tú? Well, thuí Seosaf go dtí an Ballamór ag bun an gleanna mar begnách leis.
Hu sé an gach lá ag freastal a hostaméí. Hí mise an si an míse fin Fadradharc ag fannachtéir. Rinne me sin gach lá ó ceathar a chlog Bhí an nós sin agam fiú nuair a bhí mar barncot. Bhí abhcóid áirtí a hosa, a chug an brethú gotha láimhe dó sí. Inis dam faoin timpiste le thuil. Glan Esther deor óna Súil lena Gearrscéal. Tháinig mé sean thar Joseph ag teacht thar Cornéal an mór. Bhí sé ag tamáin sér an taobh clé, an sin I breb na Súil, tháinig cá dearg in a ró an taobh teatach den ród. Heat I seosa amach I dro lár na stráide, ag iarraidh an cá dearg a theachant, ach ní raibh sé an am. Bhí an cá dearg ag dul a luas, agus hepar an tiománaí stop. Bhí sé ar an tuaimí ceart. Léim máh chóide áirtí lárach, a anóir a sesin. Bhí áirtí ina hathíar cá tisnach ar a bhéal. Bhí is aige nach raibh an ceart ag an man, caithfidh go raibh sí ag rábhlaí. A anóir ar sa abhcóide an chasantóra, ní hagam leis an ráite sin. Ní éitir sí láthar na timpiste a eicáil agus I 2008. Ní féidir, tá sé dá dhéanta. Dampaí an brethú I dro Esther. Tá sé do gurgus orm a inseach dit gur cur throm chúiseach I bréag a lúd an chuairt. Bhíonnaigh tú an írinne a inseacht agus gan ach an írinne a inseacht. Céan ad é ó da theach go dtí láthar na timpiste. Tá sé thar faoi 2 ó 3 mhíle ar sa Esther go ciúin. Ra an brethú a chean, hí scetamíní ar an áirtí. Doscail Esther a móla láimhe agus hasaí sí ag útamáil tríd. Bíú sin mar atá. Aul is a rinne mé a riú, dearg mé a gcónaí agus mé ag feithú ar Joseph. Leis sin, thug sí telescop bag feilte as an sparán. Is brutanas é sin a thug seosa dom nuair bhí cónaí oran in barngat. Dúsáid me é gach lá ó hin nuair bhí seosa muoi ag fannacht ar a theacht a bhana.